tapuai a le Atua. Atulou foi i lenei aso, atulou i le lagi lea, atulou foi i le Tafatolu o le Va Nonofo o Samoa, aua paia ma mamalu faale-Malo, tainane foi paia ma mamalu faale-atunuu. Ae matua le tupu i le tapuaiga ma le nofo tatalo faanonomanu o le aufaigaluega totofi a le Atua. Faatalofa ma faatulou foi i le saofaiga nei a o tatou taitai. Paia i aiga na lua, Soopaolo ma Soogafa ma Soomaluapapa, ou te tiu ai ia Samoa. Faatalofa i uo ma e masani, aemaise o tatou aiga, a o faasalalauina tuusao lenei live stream o le sauniga faaleaiga, o tatou aiga e fia o lo o tapuai mai i tafa e fia o le lalolagi. Faatalofa atu. O nei, Leiataua, Sovea, Soalo, le uluai alii, faagata i nā nā matai e fai si tele. Ia, ae o lea ua maea atu molimau o ou uso matutua ia na se i mavae atu nei. O le afioga i le Aloalii ia Puitogalefi, le afioga ia Luluaialii Tagaloa Matua Celestine, ia ma le afioga foi ia po o le fetalaiga ia Namulauulu Fofoga Ua. O le mafutaga ma le uso nei ia Muaimalae, e 14 tausaga o lou tina ae fanau loa Muaimalae, Uini Muaimalae. Outou silasila la i le tele o le eseesega lena. 21 tausaga o lou tina ua maea mai lana misiona, faaipoipo, fanau ai loa Savea. Ou te ola ifo la, e 9 tausaga le matua o le tagata lea e pule i le matou aiga, le tamaitiiti lea o Uini. Ioe. O lou foi lea talitonuga, o le tagata lea, tusa o le ulumatua lea o le matou aiga. Ae ua alu alu aso, faauliga le aiga, omai le tamaitai o le uluai Celestine, ia omai le afioga ia Faamausili Mana, soo mai ai le afioga i le Aloalii. Lea la faatoa ou iloa nei, leai la, e motu ese lava la le tama lea, ona sa vaetama mai i ai ia le toeaina ma le olomatua, ae emo ifo, o le pepe a le matou tina ma le matou tama. O le faavae lena o le matou aiga. Sa ou manatua lelei ma le manino lou mafaufau. O le matou uso matua lea, le tulaga matua foi lea i o matou tuafafine. Sa matou aai i ona lima o fua o lana tautua. O le saka, o le faalifu, o mea uma e pei ona taua e le toatele o uso matutua se i mavae atu nei. E le mafai ona galo. E le galo ia te au o tuputupu ae ma o e faatau le falaoa o le faagutuga, o le lotu i le Aso Sa. Mea nei e lua e le mafai ona pau, amata mai lava i le taimi na faavae ai le Ekalesia lenei o le Wawota i Nauvoo i totonu o eleele o Vaivase ma faatoia le manu. Pau nei o aiga sa latou faavaeina le Ekalesia. Fitimalu lea e taoto mai Tina ia Lealofa ma le aiga Tauti. Soalo ma Nivaga, Manu ma Leuma ma Pagatia, pei o aiga ia e fa o latou amatalia le galuega lenei. O i ina foi Samoa ma le mamalu o le aofia, na amata mai ai ona faatino lea auaunaga o le faatau o le falaoa e fai ai faamanatuga e le toeaina lenei o Soalo, la ua fai i lagi le folauga e oo mai i le aso o lo o matou faia pea lena. Lua, o le sua i tai i le sao o lenei vaega. Le ala. ala i le tautua, le ala i le pule o le tautua. Na fai pea lava seia oo ina ua to faauiaga o le aiga ma faasaosao gafa o le aiga. Ua tau tupu ai lea itu o le vai. Ua le o toe faia ai matai ni sua ni sao ni aiga. Ua tatou tau fai sao uma i mea. Ia faafetai i le Atua, o finauga lena a nai o tatou matua, ae toe foi le tala i le tama lea. O le mafuaaga o lea ua outou faafofoga mai nei, ua tufa mea a le toeaina o Soala. Tufa ia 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 Hauai ia po o le tofa ia Fogamua, tufa ia Wini. Aua foi o le taimi tonu lava lea, lea na faaunuua ai Savea ma tiai le faatoaga ma le malumaga, le togavao lea na ou lauga ai foi i so lāua ma Saviatu. Ia na tia le amio, a o lau alii la lea na feagai ma le gaoiga o tupe a si toeaina i le itumalo Tagaloa Matua. Sa fai lau tala ou te le tagi. A ou tagi foi e maligi loimata ma ou alu ou te lafi se mea. A o le po na valaau atu ai ia Fogamua ma le vaega lea, talanoa mai lau telefoni ma faamavae mai i lo tatou uso. Faapea lau tala, ua pule tagata nei i le soifua. Lea e tau mai le lauga a Moemalae, fai lava sou faanoanoa i le tatou aiga le lava outou faatuatua. Lea ua outou tagofi faaoti faafuasei. My dear brother Sa and your lovely wife Mandy, so wonderful to see you here today. It's been a while since we last met, and I'm so, just a couple of weeks ago, I saw somebody in one car, and I didn't know that we were going to see each other again today, but I'm so proud and so grateful, Savai and Mandy, to have you present at the family service here of our brother. A o le po na valaau atu ai e ki lau telefoni se i ou faamavae mai. Faapea se a le mea ua fai ai lena mea se ae fai mai ua latou talitonuga i le tala a le fomai e le toe foi se lelei ia le tofa ia Moemalae. Ona avatu lea ua ki faaleotele, tuu le taliga o Moemalae. Ona ou ee mai lea i ai, Moemalae, uiga, a, pe tautei i ai pe i ai se suiga o le. A o le aso lena, na totogi ai lou pasese ou te sau i le taeao po i le ta o le itula e 8 i le aso e soo ai. Na uma loa le matou talanoaga ma Fogamua ma le Afioga i le Aloalii ma le tofa ia Nua. O vili loa i lou afe e toe sui atoa lau ticket. O lou lagona, e ono i ai se mea e tulai mai. Pe te i ua valaau i ai le Atua. Ae le i sese, 20 minute mulimuli ane, ae toe tatagi le telefoni, ua faamanava e le Atua galuega a le matou uso. O le musumusuga foi lena sa oo mai, Semanu, ia o ai au? O au se Atua ou te toe sau e toe alu i le falemai e toe faaola mai lou uso. A o le musumusuga lena, sui atoa le arrangements or travel arrangements so that you are well prepared to come back. Aua e le ua sau, toe lele atu, toe tapena, toe sau. O lona uiga, e i ai le musumusuga a le Atua ma le Agaga ia i tatou i taimi uma, pe afai tatou te taliaina ma faia ai a tatou faaiuga lelei e aafia ai se tagata. O le upu mua i malae, ina ua tala le maota o le Tuimanua, e oo uma i ai ma gasolo i ai faleupolu o le atunuu o tupu ma ee, fia maua sina lau a o sina aso, sina vaega o le pou na ato ai le maota o le Tuimanua. O le igoa foi lea, o le igoa foi lea o le matou tama. O lona faalagiga foi lea na mua i malae. Na muamua i o i le talaina o le maota o le Tuimanua, sau ai foi ma ana pule, lea e igoa ai le tama na mua i malae. O se igoa e sili ona taua tele i lou mafaufau ma faatusatusa i ai. Aisea? E lua epikopo na tapena e Soau ma Nivaga tofi ma Malo i Galili, o le afioga foi i le Aloalii a Koitokolefi i Galili i na taimi. Ae i le savaliga na iloa mamao ai, e i ai le taeao, ma e masalo ai le o na pau ia o ni epikopo o le tatou aiga na i ai. Na o le tofa ia Moimalae ma le Tausiave. Ia faapea foi Brother Hosea ma le afioga ia Leuluakalii Thompson. O se mitamitaga lena faaleagaga i lou tagata. Aua ou te fai atu, a na outou aga i le lotu ma ou tausi poloaiga a le Atua, ua leva lou epikopo. Se na matou palota i Liahona i Niu Sila. Ua 3 masina e le i ai se matou epikopo. Ae faalua ona malolotu ma le afioga i le Aloalii ia Koitokoleifi. Na ou fai ai loa lea i le faiaoga o le au Keriso. O le a le mea ua tuai ai ona i ai se tatou epikopo ma tofia se tatou epikopo? A na outou aga i le lotu ua leva na ou epikopo. A o lea la, o lo o saofai mai i Brother Williams. O fai atu, Brother Williams, o le a le mea ua tuai ai? Ua sauni mai o oe le epikopo o le vaiaso lea. O le a le mea na tupu o le vaiaso na sosoo ai, ae tofi mai e President o le Siteki faatalanoa o le epikopo Sapa lena. O outou silasila la i ai, e tofi e le tagata agasala. Tofi e le tagata agasala ma faifai upu mai ai fai mai ou te paumutu, ou te mulilua, ou te a, ou te faitaaga, ou te sole le upu a le poto. Ae sau le tagata agasala, tofi e O mai taitai o le Ekalesia, faamanuia, faamanuia le tagata na avatu le mutu, tulou faafofoga atu. Ia la la e talie ai lava faapena, fai atu ou te ula i le mea lena. Faalogo le musumusuga a le Agaga Paia, ona sao lea o kou. Valaau mai mama ia te au. O le fia talanoa atu Moemalae ia te oe, ua valaau le Atua i le matou tuafafine ia Mele le tina o le fanau. Fai atu ia, ou te alu atu i le itumalo o le tina ma le sui o le fono. Matou talanoa, tasi le tala a Moemalae, malolo oe Fofoga Mua, malolo oe Malo Musikusi, po o lau Susuga Tuilaepa, matai uma o le tatou aiga, tapuai. Fai atu, le a le mea ua fai? Sa tatau ona fai mai ona tiga o taliga ua tele pe pule o lau alii ia, ua tiga foi ou taliga i a faleupolu ma tulafale nei o tatou. Ia o le mea lena na oo i ai. Se faamanuiaga foi o le tulai atu e faia se upu aua le au faamavae ia ma le aso foi o le tina ia Mele. Ae e taualuga lau molimau i lenei aso, o le a le mafai ona faagaloina lenei uso, ma o se maatulimanu i o matou loto ma o matou fatu, matou nei le fanau uso matua, taafine ma tuagana sa matou ola faatasi i le tofa ia Moemalae. Ia te outou le fanau, ia, agalelei le Atua ia te outou. O outou paolo, ia, lea la ua uma le tou tausi ia Moemalae, faasaga ifo e tausi faalelei teine o le aiga lena ua outou nonofo ai. Alofa mai le Atua ma e o tusa so tatou manuia. Faatalofa ia te outou o lo outou silasila mai ma faafofoga mai, nai uo ma aiga, ia, ma le mamalu o le aofia ua afifio mai i lenei aso. O ai Moemalae ua outou manatu mai ai? Ia, lenei aiga, matou te faatoese atu ma masu atu mai malu i puega i so matou faaletonu ma so matou le atoatoa i se upu, Ia, po o se tu ma se aga foi ua le tautamalii ma tau i le faafofoga, ia, faamagalo i latou. Manuia o tatou taitai, o e malaga mamao mai i itu e fia o le lalolagi ma lenei foi atunuu, ia manuia foi lo tatou Malo i Samoa nei, ina ia alualu mamao fuafuaga a le Malo ma ia faamanuiaina ai. Faafetai Tuiavalili mo le auaunaga ma le tautua e pei ona tatou faia e tautua ai le atunuu. Manuia tele Samoa aemaise lo matou tina, peleina, maua lou malosi, le uluai Alii faaifale, ona o le suafa o Iesu Keriso. Amene.